t-yetebɛen, nnan ur yettali wasif, wwin daɛwessu imawlan. Ay ḥkan, ay ḥkan d wayen nnan imɣaren n zzman. Ay ḥkan, ay ḥkan d wayen nnan imɣaren n zzman. Win ijerreb lmeḥna, yeẓra meskin rẓaget, ma d wi tt-id-yufan tebna, akken yebɣa yesserwet. Nnan win yeɛran di ccetwa, yeḥsa ccetwa semmḍet. Ma d win yeṭṭsen di tṛakna, ɣur ccetwa d lǧennet. Nnan iṭij ma icerq-d, ur t-iteffer ara uɣerbal. Nnan asif ma iḥemmel-d, ur t-id-iḥebbes wuffal. Nnan times ma tceɛl-d, tessefsay ula d uzzal. Nnan tagmat ma teǧhed, yiwen ur yezmir ad tt-yennal. Nnan bu lbaṭel. Imeshal, timeshal, tiliẓri Berbère Télévision, ad wen-nini sslama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nneɣ umi nsemma Win yettun ad t-id-nesmekti. Tadwilt Win yettun ad t-id-nesmekti, akka tettabaɛ ayen yeɛnan leɛwayed, ad neɛreḍ leɛwayed, tigad yeffren, ad tent-id-nessekfel, ma tiyaḍ ad tent-id-nesmekti. Akka ass-agi, newwi-ken tirza-nneɣ, tewwi-aneɣ ɣer temnaḍt Iwaḍiyen, ɣer tɣiwant Tizi n Tlata, taddart n Ccerfa, anga ad d-nmekti yiwet lɛadda ur tettwattu ara. Tagi d tikerza neɣ ameggel, akken qqaren, kul yiwen amek, kul tamnaḍt amek d as-teqqar. Ad nwali, ad teqqimem yid-neɣ, ad nwali, ad neḥyu cwiya lɛadda-agi. Am akken ay iniɣ azul a Ḥǧila. Azul a Muḥ, u azul fell-awen. Qqimet-d yid-neɣ bac ad nɛeddi ad d-nessekfel agerruj yettun. Ih, aql-aɣ akked yiwen ufellaḥ, akked umɣar-agi lbaraka, nebɣa ad t-id-nesteqsi acu mu qqaren tikerza. Tikerza neɣ ameggel, s umata. A xuya Ɛli, d acu d tikerza? Tayerza ad tkerzeḍ akal akked tzemrin, ad d-iɛeddi ugeffur ad swent, bac ma ad d-tɛeddi lɣella uzemmur ad d-fkent azemmur mliḥ. U lɣaba ad tekkes, ma tɛedda-d tmes ur treqq ara tmurt. Hata wamek, ad tzerɛeḍ nneɛma, ibawen, timẓin, axurṭan, ad tzerɛeḍ ayen i k-ihwan. Wa teḥlu tkerruct, tzemmurt, taleqqamt, iḥecdan n ttilqim, kul ḥaǧa. S wacu ad txedmeḍ takerza-agi? Amek? Acu s-ilaqen i tkerza? D izgaren. Izgaren? Tayuga. Tamurt iqeɛden akka, ilaq utraktur acinyar. Acinyar-nni akka. Acinyar-nni uṭapi akken. Tani yella ukessar-inna. Akka yumayen 3 yyam. Ma yella ẓriɣ-ken, ad nruḥ ad nẓer daɣen acinyar-nni tyerza. Ad nxemmem la caméra, ad nxemmem la caméra-agi deg izgaren-agi. Ncallah. Izgaren-agi nfan tigan-agi. Bac ad rwun tizemrin-agi. Ad fkent azemmur mliḥ mliḥ. Nenna-d tella tyuga. Tayuga. Sin yezgaren. I leḥwal-nni-nsen, d acu-ten akk? Leḥwal yiwen isem-is Lmaɛun, winna n da isem-is Azaglu, tigan-nni n da. Tigan-nni qqaren-asent tisedmar, ad d-ternuḍ winna n ttnaṣf uɣur iqqen, qqaren-as ajebbad. Ad d-ternuḍ tina yesɣizin akal, qqaren-as tagersa s teqbaylit. Tagersa. Ad d-ternuḍ aɛekkaz-nni n wenzel, winna ad tenherḍ yes, qqaren-as anzel s teqbaylit. Hatah. Kul ḥaǧa yesɛa yes. Ibulun-nni-nna, winna n da qqaren-as uḍfir, wagi n dagi qqaren-as lqaḍi. Abulun aneggaru, lqaḍi, deuxième-nni qqaren-as lqaḍi. A xuya, d izgaren. Ad tuɣal ma d tayuga. Amek? Izgaren-agi ssexdamem i tyuga. I tayuga-agi? Amek ten-id-textirem i tyuga? I tkerza? I tkerza? Amek textirem izgaren i wannect-agi? Amek ad ten-tḥefḍeḍ? Amek ad ten-tḥefḍeḍ i wannect-agi? Ahni daɣ di ssuq. Ahni daɣ kul ajmi weḥd-s. Mbeɛd ad ntawi s vétérinaire. Ahni ṣṣdeḥ. Ddunit n leslaḥ. Mbeɛd ad ten-teslemdeḍ. Ad sen-terreḍ azaglu-nni akka. Ad leḥḥun kan weḥd-sen, yiwen ad izwir, ad ten-id-yettqara. Di lexrif, qbel ad d-tsew. Ma sen-tqecment taslent ad ččen, xaṭer yesɛa la vitamine uslen, ad qecmen, ad ččen mi ṛwan. Ad sen-terreḍ mertayen tlata azaglu-nni, yiwen sya, yiwen sya, ad leḥḥun kan bla lmaɛun-nni akka. Bla lmaɛun-agi. Ur yettili ara win. Mi d asmi ssnen ad ruḥen ad d-uɣalen, ad ruḥen ad d-uɣalen, ad terreḍ wa, lmaɛun-agi. Iman-a teslemdeḍ di tqaɛet. Mačči d isawen. Ad ten-tenǧeɛd s leɛqel, ad ten-tḥawteḍ, mačči deg usawen, taqaɛet. Taqaɛet n 20 mètres, 40 mètres, ad lḥun, ad ttuɣalen, ad lḥun, ad ttuɣalen, pendant cin yum, ad uɣalen d izgan ifellaḥen, ad kerzen am midyan-agi. Acu lxilaf amgarad, acu umgarad yellan gar tikerza utraktur akked tagi? Anta ay axir? Mačči tayerza kif kif akk. Isma acinyir yettṣubbu mliḥ akked utraktur ar lqaɛ. Izgaren ṣebḥen-d xedmen tamurt ɛlayen am tagi. Dagi tura ikerz utraktur neɣ ikerz ucinyir. Ur yezmir ara. Ma yella d izgaren, ad t-ikrez. Alors ad leqḍen imelqaḍen, tilawin, ṣafi zeddig uɛerqub. Ad tawi snat tlata tbeddiyin n zzit syagi, 20 lqella, 30 lqellat. Ma d tamurt tqaɛet akka, dans l'agriculture, ad tzerɛeḍ axerṭan, neɣ ad tzerɛeḍ irden, neɣ ad tzerɛeḍ timẓin, winna ad tzerɛeḍ s ucenyir neɣ s utraktur. Après, yella uxebbac-nni ameqqran, ad teqqneḍ ma tkerzeḍ akka, mi tzerɛeḍ nneɛma-nni, ad iɛeddi fell-as. I lweqt, lweqt, lweqt. D acu lweqt-is? Lweqt akken akinin, le 15 janvier ad iḥbes. Iḥbes zzerriɛa. Décembre, ma d-tsew décembre, ad tkumaṣi zzerriɛa. D ibawen, d irden, d axerṭan, d timẓin, d kul ḥaǧa. Ma d-uɣal ar tebḥirin ufeqqus, c'est le 30 mai, le 20 mai, ad txedmeḍ ddella, ad txedmeḍ abettix, ad txedmeḍ akbar, ad txedmeḍ ayen i k-yehwan imar. A xuya, Yidir, familya-inek, yella win i yellan déjà ixeddem tafellaḥt-agi, neɣ ḥaca keččini? Nekkini? Ma llan imezwura. Nekkini, ayen din imezwura i ixeddmen akka. Mačči di familya-inek, di twacult-ik keččini. Ma yella jeddi-k neɣ baba-k ixeddem akka tamurt? Nekkini sɛiɣ baba, avant 63, yettawi-d tiɣiltin ad nekrez yiwen ufellaḥ dinna, ur t-neɛreḍ. Win ara k-yini, wwin-a tina, Muḥ d Waɛmer, Muḥ Lwennas, nekrez nnefs n duru. Nnefs n duru, almi yumayen i d-isaweḍ duru. Mazal Iṛumyen dagi. Timẓin, nxeddem tibḥirin ufeqqus, nxeddem labist, nekrez azemmur, nekrez tikerwac akka, nekrez kullec. Ala duriya nekrez. Tixer i unebdu. Ma yella d anebdu, ad negzem aslen, ad nekkes izgaren-nni, ad sen-nefk asaɣur, ad ččen aslen, ad ɛelfen, ad qqimen. Mi d asmi d-iwet ugeffur, iman ad nruḥ ad nekrez. I medden mazal-iten am zik, ṭṭayaben-d akka, am gi akka s tyuga neɣ mačči am zik? Nqes. Ala, kif kif. Am zik. Kif zik-nni a tura. Di lɣaci ur da nxeddem ara tura. Yuɣal lɣaci ɣran. Wa yeɣra, wa iruḥ ar lluzin, tagi ulac la retraite. Nekkini aql-i qrib 53 sna, ur sɛiɣ ara nhar l'assurance. Ḍefreɣ kan akal-agi. Ur sɛiɣ ara l'assurance. Ma xedmeɣ ad d-awi, ma xedmeɣ ara ulac. Aql-ik tɛiceḍ, ur xedmeɣ ara lḥukuma nekki. Alors tura yeɛni akka, ma yella l'agriculture d tafellaḥt akka, yella wanida tkerzeḍ s yizgaren, yella wanga tkerzeḍ s utraktur, yella wanga tkerzeḍ s ucenyir. Tamurt-agi n yizgaren, tamurt-in izuɣar-inna ukessar, ad tt-ikrez utraktur, ad tt-ikrez ucenyir. Ṣaḥa. Ɣur-k. Ana ɣur-k. Ana ɣur-k. Ana ɣur-k. Ma txedmeḍ, ma tkerzeḍ, ma lewḍa akka tkerzeḍ. Umbeɛd axeddim ufellaḥ ur yekfu ara kan dinna. Ma zran, après ttak-asen-d iɣella. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ amek, après, amek i d-ttak-asen Asma ad d-ɛeddi lɣella-nni, ma ad d-ɛeddi lɣella-nni, ma d irden neɣ d asaɣur neɣ d timẓin. Tḥuccun medden s umger ufus, timẓin, neɣ irden ad tḥucceḍ, après ad tceddeḍ. Hata umeqqun-nni, Hata. Ata umeqqun n temẓin. Amek i s-qqaren umeqqun? Ad s-txedmeḍ akka. Hata. Hata, akka. Après, iger kamel, ad tesrusuḍ timẓin-nni akka. Asma ad tekfuḍ irkelli, ad tjemɛeḍ akk timẓin-nni, ad tent-tawiḍ anga d annar. Ad tḍerriḍ annar s leɣbar, akal, mbeɛd ad tesrewteḍ s uɛewdiw, neɣ ad tesrewteḍ s utaktu, neɣ ad tesrewteḍ s izgan. Imal ma yili ubeḥri, ǧan 2:30, 1:30, الوحدة غير عشرين, llant tuzzar-nni. Rebɛa ikacen ad txedmeḍ akka. Amek i s-qqaren i winna? Tazzart. Aha, amek i s-qqaren ma tferqeḍ? Win ad tezzizdgeḍ. S teqbaylit ad tezzizdgeḍ. Abeḥri-nni ad yettawi alim-nni ar dati. Zerriɛa-nni ad tɣelli ar da. Hata. Kan ka dinna. Hata wamek. Mi tekfiḍ, ad yekkes walim-nni ar ṭṭerf, iman ad tɛemreḍ xemsa setta cekkarin n temẓin sya neɣ n yirden. Ad ten-tawiḍ s axxam, ad tefruḍ irden aɛeqqa aɛeqqa akka, tilawin deg uxxam rebɛa xemsa, ad tawiḍ ar tessirt. Tella tessirt-nni akka, taṭuṭaḥt. Ẓẓaden medden awren n temẓin, ẓẓaden lḥemmeẓ, ẓẓaden aɛebbuḍ, ẓẓaden kullec. Ad teẓḍeḍ, ad d-tgeḍ i yiɛeggalen ad ččen. Neɣ ad tawiḍ ar tessirt n trisiti, ad teẓḍeḍ sin iqenṭaren, tlata neɣ aqenṭar. Akka akk i zik-nni, akka akk i xeddmen medden. I tura iruḥ kullec, a xuya? Tura iruḥ kullec. Yella wilbuc, yella ucmux n waman tikker si tala. Acmux yesɛa amkan-agi akka d aɣezfan, yesɛa asdar d amrar, ad truḥ tmeṭṭut ar tala-ina ad t-id-teččar. Tura nwala. Yella kullec zik, mazal ar tura aṭas n lɛibad. Nekk sɛiɣ tijemmaɛin-nni n walim, mazal-int ar ɣur-i. Mazal tazzart-nni n wesɣar, xedmen-tt lwaldin-iw tlata akka. S wesɣar, wagi akka, wagi akka, wagi akka. Ad tɛemreḍ s ayen i k-yehwan. Iḍeggren ǧǧan-t. Mi ma d-waḥed akka ɣur-i tura nekkini, ssneɣ kullec, ayen i k-yehwan ẓriɣ. Leḥwal-in akk akken i d-ḥesbeɣ yiwen yiwen. Nezmer ad nɛeddi ad d-nwali? Ad aɣ-d-temleḍ d acu-ten wigad? Leḥwal-in. Yal yiwen s yisem-is. Tura ad nuɣal ar xuya Ɛyi.